На Teletext пише у 7, а вега 7.15, 0. Седо некав филм да гледам, но овој бро обште расуло. Улошци, тампони, телефони, шампони да расту длаће, бомбоне и жваће, тренерке, банке, политичке странке, сокови пивићи и сланишта пићи. А филм не доди, некви млечни производи, место филм тетикво нам давају, рекламе се не устаљају, па банке, па лекови, дојде ми да радим склекови да се ослободим од бес, ал филм набозе поче у 7.26. Ал знал сам, тој се ме живот научил, 100% срећан, никада не сам бил. Не валјаш оне не проди, тој се само скута, не су прошли ни 20 минута, е сак стварно страме, па почеше рекламе. Прашкови, туалет папири, како човек да се смири, ući сичке минуде супу, мисля су сила, па сад чујем долу шупу, поједам чуко де се чила, и овог што рекламира тренерку има свитне мучеленку. Ал кад размислим, срчу треба чистим, сам на себе си доста вредим, мог си озледим. Затој ќе на делински црвено да пивнем и оду испред задругу неко пиво да свитнем. Овој ќе ме начисто уби, ајде рекламе и филмови пушту глупи. И нек ми неги каже омладина много пија да му одма објасним кој тоалет папир да купи.